Iya nak, halo. Tetap semangat belajar ya nak. Mama di sini tetap support, tetap selalu support kamu, support. Tetap semangat belajar, jangan kasih kendor, jangan kasih longgar, jangan kasih los. Tidak usah khawatir, mama di sini yang baik-baik saja, yang bagus-bagus saja. Yang penting mama di sini tetap dukung kamu, tetap support kamu, support kamu supaya kamu tetap semangat belajar, he.